Күгәрсен авылында яшәүсе безнең кадерле кешебез, кияүбез, езнәбез, бажаем Вәли Нуров Азат Фидаил улын матур байрамы 55 яшьлек юбилее менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз дип ядалар безгә Күгәрсен авылыннан. Азат кияүбез тумышы менән Татарстандан. Улар Рәмзия кызыбыз менән бер-берен бер күрүдән охшатып кавыштылар. Алла бирһә, май айында бергә тормыш көтүләренә 6 ел була. Кияүбезнең кулынан килмәгән эше юк. Алтын куллы. Һәр эште yerенә yetkереп башкара. Авылда үрнәк булырлык гаилә улар. Нинди генә байрамдар узгарылмаһын, яңа ел байрамы, һаумагыз авылдаштар булһынмы, ихлас күңелдән катнашып, гел призлы урындар алалар. Кадерле юбилярыбыз, истәлекле байрамың менән тәбрик итеп, һаулыктың иң ныклыһын, бәхеттең иң улыһын, гомердең иң озынын теләйбез. Иртәләрең кояшлы, көндәрең аяз, кистәрең айлы, уйҙарың яҡты, күңелең тыныс булһын. Ниндәй йомош менән мөрәжәғәт итһәк тә, гел мөләйем ҡаршы алаһың, ярҙам ҡулыңды һуҙаһың. Киләсәктә лә бөгөнгөләй оло йөрәкле, киң күңелле булып ҡал. Балаларыңдың, яҡындарыңдың йөрәк йылыһын тойоп, Рәмзия ҡыҙыбыҙ менән тигеҙ булып, бер-берегеҙҙе хөрмәт итеп, беҙҙе ҡыуандырып, үрнәк булып, оҙон-оҙаҡ йәшәргә насип булһын. Ҡотлап һине тыуған көнөң менән алһыу ҡояш һибә нурҙарын. Киләсәктә бәхет, шатлыҡ менән үтһә ине һинең көндәрең. Ауырлыҡтар бер ҙә кисермә, ҡыйынлыҡтар бер ҙә килмәһен. Һинең йөҙөңдәге шатлыҡ нуры балҡып торһон, мәңге һүнмәһен. Иң изге теләктәр менән әбейең, бабайың һәм барлыҡ туғандарың. Күгәрсен ауылы. Хөрмәтле Азат Фидаил улы, иркә яҙҙар тормошығыҙға тик изгелектәр алып килһен. Яҡындарығыҙ менән бәрәкәтле тормошта ғүмер итегеҙ. Юбилейығыҙ ҡотло булһын. Ике бишле балҡып тора ғүмер көндәлегендә. Беҙ жыйылдыҡ тәбрикләргә, туғандар белән бергә. Бик шәп бәйрәм, 55 йәш, ике бишле алған көн. Һәр бер теләк ҡабул булсын, ҡотло булсын туған көн. Бик шәп бәйрәм, 55 йәш, ике бишле алған көн. Һәр бер теләк ҡабул булсын, ҡотло булсын туған көн. Соҡланырлыҡ ғүмер юлың, уңған дейіп һәр эштә. Бишле ҡуйған хаҡ Тәғәлә, бишле ҡуйған фәрештә. Бик шәп бәйрәм, 55 йәш, ике бишле алған көн. Һәр бер теләк ҡабул булсын, ҡотло булсын туған көн. Жанлы булған өсөн бишле диләр туғаннар, бишле диләр тормошыңа, яннарыңда булғаннар. Бик шәп бәйрәм, 55 йәш, ике бишле алған көн. Һәр бер теләк ҡабул булсын, ҡотло булсын туған көн. Бик шәп бәйрәм, 55 йәш, ике бишле алған көн. Һәр бер теләк ҡабул булсын, ҡотло булсын туған көн. Ике бишле ҡуядыслар, шындыз булғаның өсөн. Яңадан бер 55-не үтәрлек булсын көшөн. Бик шәп бәйрәм, 55 йәш, ике бишле алған көн. Һәр бер теләк ҡабул булсын, ҡотло булсын туған көн.
күн